Un persona le muri después eleman lumus alina swimming pool na Pasonanca ayer tarde. Con el víctima conoce el polis como si Billy Dumalugdog Itusuk, 21 años, nativo de South Cotabato, y queda alina Salukot, barangay de Pasonanca. Ya baña al grupo junto con el víctima aquí na swimming pool na Rotary Pasonanca. Ya legal a las 4 del tarde. Ya mandé kanila volver lifeguard del mencionado pool. Pero no estos cree kanila. Ta continua siempre sila baña. Mga alas 4:20 del tarde. Ya salta na agua al víctima y después no hay más este abuya. Alia may sila con el mga utility del pool para ayuda busca con el víctima. Después de 20 minutos, ya encuentra sila con el víctima, pero hindi mas este tarisulia. Enseguida el policía llama ambulancia para poder acudir con el víctima. Y lleva sila con el víctima na hospital. Ale declara el doctor dead on arrival. Pamilya ta disculpa que no hay daw lifeguard durante el incidente. Ya puede mira con el botella de vino na mesa donde ta ocupa el grupo. Posible puede toma el víctima y bawal el tomada adentro na swimming pool. Polis na continua paldiila investigasyon con este incidente. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.